Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Duterte na rin, solid Duterte na. Tatay Digong. Oh, natay tulo. Tatay Digong ikaw. Number one. Digong. Duterte yapon. Duterte man mi puro dire sulit. Duterte Sabaw. Nogales. Duterte tatlo. Isa, dua. Yan. Nogales. Tatay. Ami Duterte. Tatay. Tatay. Ikaw, Goy. Tatay. Yan dito. Survey lang. Dito tayo sa may Ikulan Terminal. Magkuha tayo ng update dito. Candidates for Mayor Davao City. Meron tayo si Bishop Rod Kudos, Tatay Digong, Carlo Nograles. Update tayo dito. Goy, okay lang, Goy? Kasi pwede ka magkuhan ba? Nakay napilian karong mayor, karong Mayo? Natay tulo dire, Rod Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong yung mga. Tatay Digong yapon. Survey lang ha. Tatay Digong. Yan o. Sabot ito sunod si Zero. Poros Tatay Digong na sila. Mukhang survey. Koy, survey lang Koy. Okay lang. Survey lang. Na karong mayor ba, karong Mayo. Tatay Bishop, Tatay Digong, Carlo Nograles. Tatay Digong. Ikaw sir. Tatay Digong, may Tatay Digong. Ma'am. Ikaw Koy. Tatay Digong. Tulo. Dara ako survey lang. Survey lang tayo dito sa may Ikulan. Ikulan mo din, no? Oh, dito tanaw dito. Tingyo. Survey tayo dito, mga kalakbay. Kali survey lang, okay lang. May ngapon. Mayor karong sa Davao. Dire ko. Nay Bishop, Tatay Digong, Carlo Nograles. Tatay Digong ko, Tatay Digong, ikaw mi. Tatay Digong gyapon. Tatay Digong. Gusto natin to, Tatay Digong, dua. Koy. Duterte. Kami. Duterte na rin, solid Duterte na. Tatay Digong. Oh, natay tulo, Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong. Tatay Digong, sa dua. Tatay Digong. Tatay Digong tibuloy line up. Ama anak ni Kuan. Kina? Ikaw, Goy. Ikaw, ma'am. Tatay Digong. Digong na. Tatay Digong. Tatay Digong. Ikaw, ma'am. Malaman ko. Tatay Digong. Ikaw, ma'am. Digong. Digong gyapon dua. Duterte. Thank you. Survey ha. For Mayor. Thank you, Davao. Po. Digong na. Goy, survey lang, Goy. Dari sa Ikulan. Tatay tulo ka Mayor dari sa Davao. Lima mo sila pero tulo atong ikaw dala. Tatay Digong. Dire ko. Tatay Digong ka. Tatay Bishop, Tatay Digong, Carlo Nograles. Dire ko. Tatay Digong. Thank you. Comment na nakatagtarbo sa kuha. Thank you ha. Survey lang ko. Thank you. Kala gusto nga ako, kahatagtarbo. Thank you. Ayan. Dito. Meron tayong tatlong mayor dito na survey lang natin. 5 ata sila ng mayor. Survey lang ko, okay lang. Mayor sa Davao. Ma'am, survey lang. Thank you. Undecided pa si ma'am. Alanganin pa. Thank you. Dito tayo. Ma'am, okay lang sir. Kali survey lang, mayor sa Davao. Sinana kayo na pilihan karong Mayo. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong. Suwat na to. Kali survey lang. Thank you. Ma'am, survey lang ma'am. Mayor din sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Carlo Nograles. Ano sa karon? Hindi sa pumubuto. Undecided. Undecided pa. Isuot natin, undecided. Undecided si Mami. Ikaw, Mi. Ako po. Undecided po. Pag pili-pili naman para sa Pilipinas. Tapos sa Davao. Wala pa. Mayor. Ha? Thank you. Sir, ikaw sir, natin tulog ka. Hindi siya kaputer kay Dinas. Wala na siya kay ano. Thank you. Thank you, may hapon. Survey lang. Survey lang kayo, okay lang. Mayor sa Davao. Survey lang. Mayor sa Davao, okay lang. Survey lang kayo. Nay Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong, ikaw sir. Tatay Digong, ikaw sir. Ay, alam nga nasa mga taga-Davao man eh. Davao? Davao magapon sila. Mayor. Digong nga kuha. Digong, sige. Wala na tigo lang. Sa dua, tulo. Sa dua, tulo. Thank you, survey lang. May ikaw, mi. Natay tulo ka, Mayor. Sa Davao. Dili ka magbuta, sige. Sorry. Thank you, survey lang, survey. Taga-Davao man eh. Piyang ka naman si Digong. Digong, thank you. Ma'am, survey lang, ma'am. Okay lang. Mayor, Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong. Survey lang. Di sa may Ikulan. Ma'am, survey lang. Okay lang.
Digong, Tatay Digong. Kani si Juan Bishop di kay. Moni ko sa mo ang Oh, Bishop man si Bishop, Tatay Carlo. Ano siya digong mako. Digong, no? Digyo, may hapon. Sorbi lang. Ito tayo. Ayan, dito sa may kulan. Sir, okay lang, sir? Sorbi lang. Kali sorbi lang ni Mayor sa Davao. Oh. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong eh. Ikaw, sir? Tatay Digong ta dapat mintig. Undecided ka? Tatay Digong. Undecided si Busing. Thank you. May hapon. Ito tayo. Sorbi tayo dito. Koy. Koy, okay lang, Koy. Sorbi lang, Koy. Kali sorbi lang, Davao, Mayor. Hindi ka magmotor na lang. Okay lang. Sorbi lang, Koy. Mayor sa Davao. Motor lang ha. Undecided pa? Dili ka butar. Ikaw, ma'am. Mayor sa Davao. Natay Mayor. Nay Risiap, Tatay Digong Nograles. Ekstramente man na siya. Saan? Wala gyapon. Kisa, ma'am? Si... Okay. Tatay Digong. Thank you. Ikaw, sir. Ikaw, Koy. Duterte. Thank you. Koy, sorbi lang, ha. May hapon. Duterte na, Duterte. Sorbi lang sa Mayor. Mayor sa Davao. Ikaw, sir. Duterte. Ikaw, sir. Duterte. Ikaw, sir. Bishop. Di mo ako taga diri. Di ka diri. Okay lang, sorry. Ikaw, sir. Ito man na siya. Kuha lang, sorbi lang. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Carlo. Kilala pa panan ako kaya di ko taka paano. Di pa kaboto. Isa, dua, Tatay. Okay lang, undecided ka, sir. Okay lang, sir. Ato na isulat. Undecided si sir. Langanin pa. Thank you. Ana pag-election ko. May hapon. Okay lang. Ayan, dito sa may kulan. Sir, sorbi lang, Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Ang mayor Nograles. sa Davao na ito, moro gyapon. Saman? Moro gyapon ko. Dating ex. Si Tatay. Ikaw, sir. Sorbi lang. Taga Tabato. Ako Tabato ka, sorry lang. Ako Tabato si sir. Si sir, sorbi lang, ha. Thank you. Kaya sorbi lang sa Ikulan. Sir, sorbi lang, sir. Mayor sa Davao. Si Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong. Thank you. Sorbi lang. Okay, thank you. Ha? May hapon. Sorbi lang tayo. Meron na sa Tatay 25 katao na. Ma'am, okay lang, ma'am, sorbi? Dili man yung taga Davao siguro. Taga Davao, ma'am. Taga Davao, sorbi lang. For Mayor sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Mayor? Oo. Ay na si Tatay Digong. Tatay Digong. Thank you. Haming hapon. Nasa kayo biyahe, ma'am? Sige, amping-amping. Ma'am, taga Davao ka? Biyahe ni sila. Gika, babiyahe ni sila. Terminal ta. Gatay. Sorbi lang. Mayor. Bishop. Tatay Digong. Nograles. Ha? Digong? Tatay Digong si Tatay. Sa Ikulan ni tayo, ha? Thank you, sorbi. Yan, patuloy dito doon sa may... Papunta din sa may entrance. Koy, sorbi lang. For Mayor sa Davao. Bishop. Tatay Digong. Carlo. Ha? Ay desisyon. Alanganin pa, decided. Okay lang. Ato yung sulat, undecided si Busing. Ikaw, sir? Undecided pa? Undecided. Okay, pag pili-pili na mo, ha? Mayor sa Davao. Taga Davao man mo, di ba? Thank you. Okay lang. Survey lang tayo dito. Dito. O doon tayo. Ma'am, survey lang, ma'am. Mayor sa Davao. Okay lang. Thank you. Ma'am, survey lang, ma'am. Okay lang. Dito, alanganin si ma'am. Mayor sa Davao. Sir, Mayor sa Davao, sir. Survey lang. Kanyo, natay Bishop, Tatay Digong, Carlo Nograles. Ikaw, ma'am. Alanganin pa. Isa ba siya? Mayor sa Davao. Kaya survey lang. Tatay Digong po. Tatay Digong, ikaw, sir. Candidate for mayor. Tatay Digong ko. Tatay Digong. Isa natin. Digong. Isa, dalawa. Thank you. Thank you, ha. Wala pa. Sige lang. Survey lang, survey. Survey lang ko, sir. Bawal mo, sir. Thank you, sir. Ikaw, sir, okay? Pwede ka? Pwede. Kuan, kanang Mayor sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Okay, survey lang. Tatay Digong. Tatay Digong. Thank you. Bawal mo, sir. Thank you. Thank you. Sir, survey lang, sir. For Mayor sa Davao. Berminti. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Sa to ay mo. Tatay. Tatay ka. Tatay gapon. Survey lang, ha. Sa Ikulan, Thank you. Ngapon. Hindi, may bubuto ng... Survey. Thank you. Dito tayo. Dito tayo sa terminal. Survey tayo dito sa may Ikulan Terminal. Candidates for Mayor of Davao City.
Bishop Rod Kudos, Tatay Digong, Carlo Nograles. Ito tayo. Tingnan natin kung may makuha tayo dito sa survey. Doon muna tayo. So, balik tayo dito. Dito tayo mag-umpisa. Balik tayo doon. Survey tayo dito. Okay, survey lang ko. Mio sa Davao. Okay lang? Mio sa Davao. Bishop, Tatay, Nograles. Duterte. Survey lang, survey. Thank you. Ito tayo. Ma'am, okay lang ma'am. Survey lang ma'am. Sa Mio sa Davao. Kaya survey lang. Bishop, Tatay Digong, Carlo Nograles. Tatay Digong. Survey lang. Kulan na rin, no? Thank you. Sir, survey lang sir. Okay lang. Mio sa Davao. Ha? Asa sir? Alanganin pa? Tatay. Nasaan na? Tatay Digong. Thank you. Survey lang sir. Thank you. Tatay Digong. Thank you. Ano? Survey lang. Ma'am, survey lang ko. Okay lang. Mio sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Tatay Digong ikaw. Number 1. Digong. Survey ha. Oo. So, Tatay Digong. 2. Sa Digong ni Dre, Digong. Kaya Digong, si Busing. Digong. Duterte. Oo, Duterte. Yes. Survey lang koy. Duterte. 2. Survey lang. Sa 2. Ano? Survey lang. Thank you. Survey lang koy. Sa Mio sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong. Ikaw, sir? Duterte yapon. Duterte man mi puro dire sulit. Duterte. Isulat na to ha. Oh, survey lang ha. Okay lang sir, salamat. Thank you. For Mio sa Davao. Sige sir. Dito. Koy. Mio sa Davao, koy. Oy, Duterte. Thank you. Survey lang. Pwede mo siguro ito. Okay lang ni. Koy, survey lang ma'am. Mio sa Davao. Tatay, Bishop, Tatay Nograles. Okay lang. Sir, okay lang na sir. Kasi taga Davao mo. Mio sa Davao. Bishop, Tatay Nograles. Dili mo taga Davao. Thank you. Sorry. Dito tayo. Survey tayo dito. Survey lang koy. Bishop, Tatay, Carlo. Duterte. Isa natin, Duterte. Ay, bibi mo na. Ikaw eh. Nagpuyo diri at tuwa kani. Tatay. Isa natin. Mio sa Davao. Tawanan ni. Survey lang ha. Bangat. Survey lang koy. Thank you. Sa sirok. Asa dalan? Survey lang. Okay na, Thank you. Dito tayo. Dito tayo. Ma'am, survey lang ma'am. Okay lang ma'am. Mio sa Davao. Karong Mayo. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay. Isuot natin. Tatay Digong. Tatay Digong pa rin. Thank you. Survey lang. Mga driver. Koy. Survey lang koy. Mio sa Davao. Tatay Digong, Bishop, Nograles. Tatay. Isuot natin. Tatay. Kaya ma'am, di pa ka pwedeng buto, no? Thank you. Salamat. Survey lang koy. Okay lang. Survey lang koy. Mio sa Davao. Bishop, Tatay, Carlo. Bishop. Para yung Bishop ni. Rod Kudos. Dagang nga po yung sa Mayor. So, survey lang. Alanganin pa. Koy, survey lang koy. Mio sa Davao. Tatay. 30. Parang ano naman yan? Survey lang. Carlo, Nograles. Patay, pildi na na. Pula. Silang, survey lang. Duterte. Ato lang respeto po dahil lang mga... Thank you. Survey lang koy. Mio sa Davao. Taga Davao koy. Mio sa Davao koy. Bishop, Tatay. Thank you. Sige lang. Survey lang. Koy, survey lang koy. Tatay. Tatay Digong. Sir, okay lang sir, survey. Mio sa Davao. Dili mo ni. Biyahe na. Sir, Mio sa Davao. Si Bishop, Tatay, Carlo. Mio sa Davao. Nograles. Ikaw koy. Duterte. Ato na respeto na yung mga buto. Kaya iyo man ang kabubuton. Tatay. Survey lang niya. Sa ikulan. Ikaw koy.
Mayor sa Davao. Ako mo ba si Marcos dia ayaw eh. Tatay, ikaw, Goy. Tatay Gapon. Tatay, Digong. Ako naman, Goy, no? Thank you, Sir Bilang. Dito ko. Balik ko dito, balik ko dito. Balik ko dito. Wala naman doon rin, no? May dito ko, balik ko. Thank you, ha. May hapon. Sir Bilang. Sir Bilang dito sa Maikulan. Yan. Mayor sa Davao. Dito ko, may tao dito. Wala na dito. Ito, mayroon tayong nakuha na tao na. Yan o. Tatay Digong, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 54. Kay Nograles, dalawa. Doon tayo. So, bila tayo dito. Yeah, may tao dito. Ano tayo ngayon? 26 tayo ngayon. March 26. Lagyan natin. March 26 yan. Okay, dito tayo. Kayo survey tayo dito. Hindi natin, may makuha tayo dito ng mga opinion natin mga kabayan. Ma'am, okay lang ma'am. Kayo survey lang ma'am. Mayor sa Davao. Tatay Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong. Survey lang. Thank you. Ma'am, survey lang ma'am. Sa Mayor sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Mayor sa Davao. Kuha lang, survey lang, survey. Ikaw. Tatay Digong. Tatay Digong yapon. Tatay Digong. May, okay lang, may Mayor sa Davao. Survey lang. Tatay Digong. Survey lang. Thank you. Ikaw, sir. Tatay Digong. Thank you. Yan o. Survey lang, survey. Kali survey lang. Ha? Survey lang sa Davao, Mayor. Thank you, may hapon. Bisa ni dagan sa isa ka mayor. Kubos. Dapat may Mayor ba? Pero di kayo kubisado. Ma'am, taga Davao ka, ma'am? Adili, thank you. Dito tayo. Sir, okay lang, sir. Survey lang. Ako man naman di ka, no? Ikaw, ma'am. Survey lang, Mayor sa Davao. Mayor sa Davao ay Bishop, Tatay, Carlo. Undecided. Eh, surat natin undecided. Tapos pito na ito na undecided. Mayor sa Davao, sir. Tatay Digong. Tatay Digong. Yan. Kayo survey lang. Boss, survey lang. Oh, mana ka, no? Tigo-tigo. May hapon, sikulan. Survey lang. Survey lang, survey. Sa Mayor sa Davao. Tatay. Bishop, Tatay, Carlo. Tatay. Ikaw, ma'am. Taga Davao ka, ma'am? Dili ka? Surigao, thank you. Dagdag ka call. Ikaw lang. Ha? Lakbay pangarap sa YouTube. Thank you. Survey lang, survey. Patay doon. Dito tayo sa may terminal ng Ikulan. Dito tayo. Ayan, oh. Meron tayong mayor dito. Bishop, Tatay Digong, Carlo Nograles. Ayan. Okay. Tuloy tayo. Ayan. Ispito natin ilang mga boto. Ma'am, taga Davao ka, ma'am? Okay, thank you. Ma'am, Mayor sa Davao, ma'am. Survey lang, Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Carlo. Di ba kasi undecided? Okay lang, natin isulat undecided. Thank you. Goy, okay lang, Goy. Survey lang, Goy. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Duterte si Busing. Sulat natin. Survey lang. Tikulan. Ikaw, sir. Duterte ka, Goy. Duterte. Ikaw, Goy. Duterte. Tatlo. Isa, dua. Yan. Ha, survey lang. Tikulan. Thank you. Ikaw, Goy. Duterte ka po. Survey lang. Boto rin sa eleksyon. Bibigay mo, Marcos. Thank you. May hapon. Tayo. Bawal man sudan na. Bawal, no? Dito tayo. Terminal. Bawal dyan. Ma'am, taga Davao ka, ma'am? Ikaw, taga Davao ka, ma'am? Sir, Digos ka. Sorry. Thank you. Mayor sa Davao. Sir, Mayor sa Davao, sir. Survey lang. Mayor sa Davao. Survey lang. Kali survey lang ni Bishop, Tatay, Carlo. Tatay. Ikaw, sir. Tatay, ikaw, sir. Talanganin pa. Sige, isa, dua, to. Ikaw na to. Isulat na to. Tatay, tulo. Undecided ba si Busing? Undecided ka, boss? Ha? Pili ka, oh. Bishop, Tatay, Carlo. Kita mo lingkod. Alam ko, Oh, sige, wala pa. Langanin. Undecided. Survey lang, ha. Thank you. Shout out din sa Ikulan. Thank you. Survey lang. Ito tayo. Ma'am, taga Davao ka, ma'am? Hello, taga Davao. Kasurvey lang. Okay lang. Ay, hindi. Punta tayo.
Minsan kasi may terminal dito, may nagabiyahe sila, may taga ibang lugar, hindi taga Davao. Kaya ginatanong natin, ito yung Davao Mayor. Kalisurvey natin. Hello ma'am, okay lang ma'am, survey lang. Taga Davao ma'am, Mayor sa Davao. Thank you. Koy, okay lang. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Survey lang. Tatay Digong. Lingo-lingo, magugod. Alanganin, Tatay Digong. Thank you. Survey lang ha. Hello, mayong hapon. Survey lang ma'am, taga Davao ma'am, Mayor sa Davao. Survey lang. Bishop, Tatay Digong, Carlo. Mayor sa Davao. Ha? Koy. Survey lang. Digong, si Madam. Digong Japon. Ikaw boss, okay lang, boss, survey lang. Mayor sa Davao, taga Davao ka? Tatay Bishop, Tatay Digong, Carlo. Tatay Digong Japon. Survey lang ha, 1, 2, 3. Thank you. Thank you, dahil sa Ikulan, may hapon. Shout out. Ito tayo. Makabuto ka ma'am? Survey lang. Mayor sa Davao. Alanganin pa? Ha? Alanganin si. Ito tayo. May music dito. Alanganin tayo, may music. Ma'am, okay lang ma'am. Survey lang ma'am sa Davao, Mayor. Natay Bishop, Tatay Digong, Nograles. Ay, kung yun may si tatay. Tatay, ikaw, Koy. Duterte yapon. Boss, ikaw. Tatay, oh, tatay. Thank you. Survey lang. Tatay, 1, 2, 3. Thank you. Shout out sa Ikulan. Ito tayo. Survey tayo. Yan, oh. Ma'am, survey lang ma'am sa Ikulan. Okay lang. Natay Mayor, Bishop, Tatay Digong, Carlo. Nograles. Survey lang. May ma. Digong. Okay, Digong. Ito yung sulat. Digong, Tatay. Pinatang mo, Digong. Thank you. Ha? May nga po. Shout out diri sa Ikulan. Dito tayo. Survey lang. Ma'am, may hapon. Okay lang ma'am, survey lang ko. Mayor sa Davao. Mayor sa Davao. Survey lang. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Duterte. Ikaw ma'am. Duterte. Ay, ma'am, survey lang ko sa Ikulan, Davao. Natay Kuan. Bishop, Tatay Digong, Nograles. Ako, wala pa. Undecided pa. Ito isuot na undecided raw. Undecided. Ikaw ma'am. Ikaw lang. Of course, tatay. Tatay Digong. Isuot na to, Tatay Digong. Ikaw, mi. Digong, misek. Ikaw. Tatay Digong. Thank you. May hapon sa Ikulan. Apat. Isuot natin. Isa. Vlogger ka, sir? 2, 3. Sir, vlogger ka? Na ako'y channel sa YouTube. Asa ang pangalan? Lakbay Pangarap. Thank you. Kuha lang ko. Survey lang ha. Thank you. May hapon. Sir, no to post, sir, ha? Thank you. No to post. Survey lang. Pwede na ito ikuha na yung naong. Yan na lang. Okay lang. Dili! Thank you. Post, ha? Mayor. Thank you. Ma'am. Mayor sa Davao mo. Sir. Mayor sa Davao. Okay lang. Survey lang. Mayor sa Davao. Survey lang. Tatay Digong. Tatay Digong. Lakbay Pangarap. Higit na sir. Ha? Mayor sa Davao. Bishop, Tatay Nograles. Tatay Digong. Isang ginawa na mo. Mga kabanay na mo. Tatay Digong. No? Tatay Digong. Si Busing. Ato itong pwede. Ato ikuan. Oh, interview sir. Boss. Survey lang din sa Davao. Boss. Survey lang, boss. Oh. Mayor. Oh, Mayor sa Davao. Oh, Duterte. Tigo. Wala mo si Busing. Shout out. Boss. Mayor sa Davao, boss. Survey lang. Pati ka ulit. Katrabaho ka. Naik ba? Bishop, Tatay, Nograles. Tatay. Sige. Shout out, Tatay. Shout out. Tigo. Survey lang. Survey lang, kuya. Okay, thank you. Anton sa katapusan. Tatay Digong pa rin. Ikulan na rin, ikulan. Dito, tama. Tigo. Ayan. Tigo mo sa. Survey lang. Survey lang mo. Ay. Sakay ka, ma'am? Survey lang, ma'am. Mayor sa Davao. Ha? Koy. Survey lang, Koy. Kapon. Okay lang, Koy. Sa Mingawa. Survey lang, si Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay. Tatay Digong. Tatay Diggs tal. Yo. Ha? Shout out. Wala, busing, ha? Vlog ka. Okay lang. Shout out sa Ikulan. Boss, Mayor sa Davao. Ay. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay. Ato yung sunat. Thank you. Ikulan, shout out sa driver.
At mami. Mi, may hapon mi. Okay lang mi, survey lang sa Mayor sa Davao. Kalye survey lang. Ano man? Mayor sa Davao. Nanakay pila ni karong Mayo? Bishop, Tatay, Lugralis. Last ko nga. Ito nga, Tatay. Eh, ito yung sulat ha, Tatay. Okay, thank you. Thank you. May hapon. Ma'am, survey lang ma'am. Mayor sa Davao, okay lang. Ha? Thank you. Alanganin si ma'am. Hindi natin pilitin. Ma'am, okay lang ma'am. Ma'am, okay lang, survey lang. Mayor sa Davao. Thank you. Alanganin. Dito tayo. Alanganin yung iba. Tingnan natin dito. Makakuha tayo dito. Mayor sa Davao. Ma'am, okay lang ma'am. Kalye survey lang. Mayor sa Davao. Mayor? Oh, Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Carlo. Duterte. Ma'am, sila. Survey lang. Mi Mayor Duterte lang. Good, digong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Natay, Iguan, Mayor. Bishop, Tatay, Lugralis. Tatay. Okay, thank you ha. May hapon. Bisa din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thank you. May hapon. May hapon, ma'am. Thank you. Thank you. May hapon. Ayan. Ito tayo. Survey tayo. Koy, taga Davao. Koy, survey lang, Mayor. Davao. Thank you. Ito tayo. Dito sa Maikulan. Kali survey tayo. Survey lang niya ma. Okay lang, Mayor sa Davao. Karong Mayo. Survey lang. Survey lang. Atong isulat. Undecided pa? Ikaw, ma'am. Di ano ko mag-decide pag Undecided. Okay lang. Okay lang. Thank you. May hapon. sa dagan. Okay lang. Thank you. Ito tayo. Hello. Dito tayo. Tingnan. Ma'am, survey lang, ma'am. Mayor sa Davao. Okay lang, ma'am. Kali survey lang. Bishop, Tatay Digong, Lugralis. Survey lang. Tatay. Tatay Digong. Tigyo, may hapon. Ma'am, survey lang, ma'am. Mayor sa Davao. Tatay Digong. Tigyo. Survey lang, taga Davao. Okay lang, taga Davao, ma'am. Survey lang, Mayor sa Davao. Bishop, Tatay Digong, Lugralis. Ha? Survey lang, Mayor sa Davao. Ha? Alanganin. Koy, survey lang, Koy. Okay lang. Tatay Digong. Ikaw, Koy. Digong. Suot na to. Tatay Digong. Tigyo sa pagsali. Ito tayo. Sir. Okay lang, sir. Okay, usang kita, sir. Okay lang. Survey lang, sir. Mayor sa Davao. Tatay mo, ha. Tatay. Tigyo. Sir, ikaw, sir. Survey lang, Mayor. Digong. Tigyo. Ito tayo. Tingnan natin kung survey tayo dito. Ay, sorry. Koy, okay lang, survey lang to, Koy. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Lugralis. Survey lang, Mayor sa Davao. Tatay. Ikaw, Koy. Tatay. Okay, tulo. Tatay. Survey lang. 1, 2, 3. Yan, o. Survey lang, ha. Thank you. Ikaw, ma'am, pwede mo makakuan? Survey lang. Mayor sa Davao. Koy. Okay lang, Koy. Survey lang, Koy. Mayor sa Davao. Tatay lagi. Ikaw, Koy. Tatay gyapon. Thank you. Tatay. Thank you. May hapon. Ito tayo. Ma'am, okay lang. Estudyante. Thank you. Ito tayo. Ma'am, okay lang, ma'am. Survey lang. Mayor sa Davao. Okay lang. Tanganin. Dito tayo. Ay, ito tayo. Uy, may hapon. Okay lang, survey lang. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Lugralis. Survey lang. Ato lang i-kuan. Lista. Survey lang, survey. Okay. Ha? Undecided? Di sa amin magkuhan. Okay lang, 1, 2, 3. Undecided. Okay lang. Ato lang isulat. Undecided. 1, Magsabak 2, 3. Okay lang, sir. Ha? Undecided. Thank you. May hapon. Survey lang. Kayo survey Davao. Ito tayo. Ay, sir. Sir, okay lang, sir. Survey lang, sir, sa Davao. Natay Bishop, Tatay, Lugralis. Tatay Digong. Sir, ha? Survey lang, sir, ha? Okay, thank you. May hapon. Wala na dito. Tao, dito. Ito tayo. Sir, okay lang, sir. Okay lang biyahe. Thank you. Amping-amping sa biyahe, ha? Ingat. Sir, amping-amping, sir, ha? Dahil. Sir, Mayor sa Davao, sir. Okay lang, sir. Bishop, Tatay, Carlo. Mayor sa Davao. Survey lang, survey. Tatay. Tatay. Ikaw, ma'am. Tatay. Survey lang. Sa, 2.
Go! Sige, ingat! Ito tayo. Survey tayo dito. Ayan. Dito tayo. Koy! Survey lang ni Kuya. Mio sa Davao. Survey lang. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay. So, Tatay, Digong. Ikulan ka po niyo? Digyo. Ito tayo. Mayor. Duterte, Nograles, Bishop. Koy, survey lang Koy. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Carlo. Duterte. Ito yung ikaw lang, survey lang. Digyo. Koy, survey lang Koy. Mayor sa Davao. Nograles. Tatay, Digong. Digyo. Mingapon. Bus Terminal sa Ikulan. Koy, survey lang Koy. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Carlo. Tatay Digong. Ito yung sulat Tatay Digong. Digyo. Koy, survey lang ni Kuya. Mayor sa Davao. Okay lang. Bishop, Tatay, Carlo. Tatay Digong. Ikaw Koy. Tatay ikaw Koy. Tatay kapon. Ito yung sulat. Isa. Ay. Sobra. Isa. Dalawa. Tatlo. Thank you. Survey lang. Shout out sa terminal. Ikulan. Ma'am, okay lang mag-survey lang. Mayor. Davao ka? Kabuto na ka, dili pa. Tingko. Sorry. Langanin pa. Ito tayo. Koy, survey lang Koy. Mayor sa Davao, okay lang. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay. Ikaw ma. Ikaw, Koy. Tatay Digong. Tatay Digong. Sa dalawa. Survey lang Koy. Saan eh? Mayor sa Davao. Saan eh? Kali survey lang. Mayor sa Davao, Bishop, Tatay, Nograles. Ikaw, Koy. Napili na ka? Alanganin si Kuya. Sunod na sa ako. Sige. Undecided ka, Koy. Ito yung sulat. Undecided. Okay, thank you. Okay lang. Thank you. Dito tayo. Survey lang. Mayor sa Davao. Okay, Mayor sa Davao. Survey lang. Bishop, Tatay, Carlo. Hindi mo kumili ng kaboto. Okay lang. Thank you. Dito tayo. Okay lang. Survey lang, Koy. Ma'am, survey lang. Mayor sa Davao. Ay, sana katong ako. Mayor sa Davao. Nasi Bishop, Tatay, Carlo, Nograles. Kagay mi ana. Kaya survey lang. Ya, survey? Oh, Mayor sa Davao. Last tungal eh. Tatay. Ikaw, Tatay. Tubuloy mo niyo. Tatay, ikaw sir. Uy, basta may merinda, tatay mi. Ikaw sir. Wapo na may painit. Tatay mi tanan. Sorry, pwede man mga doon sa balay ni Tatay. Dito bitaw. Ay, layo na. Oh, diyan sa may guwan bitaw. Kasi na isa ka na. Diyan sa may Lisa. Nagguwan kami diya. Oh, Nadia. Mayor na tanan. Oh. Libre na diya kay Tatay. Sorry, yung picture mo sa balay. Sa 2, 3, 4, 5. Tatay. Siyempre. Si Bishop. Ikaw daw. Tatay, Carlo, ikaw ma'am. Ako, bisan din ako. Tatay. Tatay gapon. Pito. Tatay Digong. Pito di. So tatay na. Tatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you. Survey lang ha. Thank you. May hapon. Dunya Elisa laman. Dunya Elisa laman ang balay ni Tatay. Dapat ka rin. Daghan ka dali kay nanghatag man yung singko daw. Kunya kay Niyam na katungod buto. Thank you. Salamat. Survey lang, survey. Survey lang koy. Mayor sa Davao. Boss, tapos ka kumain painit kami siya kape lang isa. Mayor sa Davao. Sa kan siyempre. Tatay. Okay. Survey lang. Survey lang. Thank you. Survey lang. Survey lang. Shout out din sa terminal sa Ikulan. Tay. Daghang ginagmahal si mga dere. Thank you. Survey lang. Ito tayo. Okay, wala na. Ikot tayo doon sa kabila. Ayan o. Survey tayo dito. Yan. Survey lang. Koy. Okay lang, survey lang koy. Mayor sa Davao. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay. Survey lang, survey. Thank you. Koy, survey lang koy. Mayor sa Davao. Tatay Digong, eh. Tatay Digong. Isa to, Tatay Digong. Koy, survey lang koy. Tatay Digong, me. Tatay Digong yapon. Okay, shout out this to Ikulan. Thank you. Sir, survey lang sir. Okay lang sir. Bishop, Tatay, Nograles. Tatay Diggs. Thank you, John. Okay, shout out. So tayo. Koy, survey lang. Mayor sa Davao. Mayor sa Davao. Ano na pilihan? Bishop, Tatay, Carlo. Tatay Digong. Survey lang.
Thank you. May hapon. Tayo. Ayan. Mababa itong ano natin. Koy, survey lang koy. Sikulan. Okay lang. Mio sa Davao. Kapilian. Carlo, Bishop, Tatay, Carlo. Tatay. So natin. Tatay. Ayan. Thank you. Tayo. Koy, basta ginahan ka ang pili koy. Minala kay Mio sa Davao. Bishop, Tatay, Carlo. Survey lang. Alanganin? Tatay. Thank you. Tatay. Thank you. May hapon. Koy, survey lang. Mio sa Davao. Tatay hapon. Survey lang niya. Thank you. May hapon. Okay. Koy, survey lang koy. Okay lang. Mio sa Davao. Nana kaya pilihan? Ha? Isa tayo. Alanganin pa? Sige. Alanganin pa si Kuya. Ito. Alanganin si Kuya. Ito tayo. Okay. Yun na. Ito na. Dito tayo sa may kulan. Nag-kalye sorbe. Ito yung ano natin. No? Nakuha natin dito. Okay na yung ano. Mababa na yung ano natin. Sorbe dito. At bilangin na natin. Ito. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 45. Ito. 35. Isa mo na tabi. May sobra dito. Dito tayo ilagay. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ito 1. At saka 4 ito. 135. Kasi survey lang eh. Survey lang, Mio sa Davao. Naka? Mio sa Davao. Para. Ha? Tatay Digong. Tatay Digong. Okay. Pero Carlos na para mayor, maplanes. Sige, Digong. Survey lang. Digong. Dungangan, Digong. Tatay. Tatay Digong. Thank you. Tatay Digong. Isa. Ayun. Okay, survey tayo dito. May nadagdag pa. Tatay Digong. Ito, total na natin. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Dito tayo. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. 5, 10, 15, 20, 25, 30, plus ito. 35, 37, 137. Ang total, tatay, 137 katao. Kay Kubos, wala, 0 sa kanya. Ito kay Nograles, 2. Undecided, 5, 10, 15, 16. Yan, total natin ito maya. Ito na, yung kabuuan na tao na na-survey natin. 139, 149, 155, 155 yung total na tao. 155 ito. 155 tao. Ayan, yan ang kabuuan natin. Magandang hapon. Ito na yung resulta sa ikulan. Pagka-resolve natin 155 katao. Bishop Kubos, walang nakuha. Tatay Digong, 137 katao, 88%. Nograles, 2 tao, 1.2%. Undecided, 16 katao, 10.3%. Yan. Ito yung resulta.